Ureueng hamil ka lheueh hawa-hawa. Nyoe, adoe ureueng inong hamil geuhawa geuh HP Oppo peuet boh kamera. Hawa sinyak geuh. Ha? Ha. Nyan hana jeuet that tapeuturôn nyan. Ha. Nyan sinyak rayeuk hawa. Ka. Ha. Geukheun lé kak hamil nyan. Cukôp hawa lôn gulèe reubôh. Bak rumoh ureueng kriet bunoe na gulèe bacut sapu. Ha, cukak jih neubi meusigoe lôn tagun. Kiban cara, oh, kubi, kiban ngon lakoe. Dua nanti tak biung boh tu. Nang kriet tu. Teugeujak 10, oh, teuko na 55 tinggai. Keudika nyan teuingat, kadang soe-soe lé lam kandungan nyang geukandong nyan. Kadang sinyan ulama, kadang sinyan aulia. Na tu, geucutiek boh reuteuek dua boh, putéh dua kuek, cambi dua boh, geusak lam keulandek nyang niat boh jeuet geuwoe lakoe lôn teuh abéh lé. Ka geuwoe bak jih. Ka geuwoe laôt. Watèe geuwoe meujeudoh tu, jih leupah teuga. Ya. Bak gampông nyang ujeuen nyan na ureueng ingat. Uruek ka lheueh iku. Ba manyèt siat teuk keunan, ka idôk uruek. Ipreh Firaun, ba manyèt, igoe nyan, na uruek inan saboh, meugeudôk lam uruek nyan. Tu, biar tu. Pirang-pirang meuteungoh geudeuk. Meutrok di malaikat. Ma rabbuka. Tuhan, hana keudong aja. Ma rabbuka. Hanya nyang meugeuripot lé malaikat. Tuhan, baragu, tui, tu lé bor tu. Preh, teuka lé likot, tham, itu ngon putéh. Peuduek arah sampéng, itu sila ureueng pun. Ka arah blah noe, kai dan sila capli ubeut. Duda-duda meuteuka, geude geupok papeuen-papeuen nyang beureutoh geudong geuh ka gata. Peue meunan yah, geubong peue bak geude peue bunoe. Nyoe ka abéh deh geuh. Toh rumoh geukheun peurumoh hai lé, hai yah. Kan geupok, keu lé. Putra leubeh hai meunan droeneuh. Duek lé keuh. Putra lé. Hai mai, cukôp gawat that nyoe, putra. Rupa jih ilôn ureueng-ureueng meuninggai. Peue na meudak keunan namai droeneuh, ujeuen pat kupiôh. Rupa jih nyan ureueng-ureueng meuninggai. Teuma, hai peue teuma troh malaikat sang bak mata tanyong ma rabbuka. Teuma pakri jeuet neujaweueb, nyan kheueh nyang keuneuk peugah hai mai. Watèe geuh han jeuet kujaweueb geupoh ku, watèe geupoh lé boh reuteuek. Geuteupa rot likot, jôn bi, geuteupa rot likot, tangkih ureueng pun, takat blah hanoe, tangkih lé bak bi, peue atra nyang keuneuk tanyong. Nyoe ya, droeneuh ka na peugah bak lôn. Nyang troh rumoh, meunyoe na lakèe-lakèe gulèe, lakèe boh jambèe neupeugah hana ureueng, ka na meunan droeneuh. Na. Bunoe hai yah, kak nyan hana lôn tu'oh peugah. Geujak lakèe gulèe, dagun gulèe, hawa-hawa nyan manyak. Ilôn ka hana peue, boh reuteuek, boh ombi, bungong putéh, boh capli. Lôn jok keu gobnyan, lôn niet pahala keu droeneuh hai yah. Nyan keuh nyan seudeukah dulak balon. Oh, kanyoe, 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 kanyoe. Dudoe-dudoe nyang saja beurangkaho geupeugah moh. Nyoe teuk meunyoe na troh ureueng lakèe gulèe-gulèe bak-bak aju. Nyan keuh nyan barô puléh kriet. Teudeuh-deuh meunan ni tanyoe. Puléh. Nyang lôn peugah deuh hana deuh atra nyoe balasan Allah 'oh meuninggai. Hadirin kaum muslimin, adoe-adoe tuah, yang berbahagia. Jeuem ka poh 12 lewat 5. Hana mungkin untuk takalé, takheun mungkin ék, han ék tapeugah. Han ék tateupeue peugah. Karena cukup jai mantong keu nyang menyangkut dengan masalah maulid, nyang menyangkut dengan masalah lahé. Jok keu sidroe nyoe, haba geutanyoe, noe, na udeb geutanyoe nyoe tacontoh bak Rasulullah, dan geutanyoe nyang mudah harapan sa keu ukeue, meunyoe ureueng droeneuh tanom göt, singoh akan nanggroe nyoe akan göt, meunyoe ureueng droeneuh dari jinoe neuheuboh droeneuh, meunyoe dari jinoe Dasar jih geupeuitam. Karena itam ngon putéh nyoe kon atra droe, atra geubri di Allah. Di Allah göt tanyoe lagèe nyan. Bak tanyoe ka hana göt droe teuh sang meunoe. Macam sabon tabôi peugah igoe sabon Arab, Arab pih tabloe. Ha. Khan si putéh. Hana göt lagèe nyan ka geupeugöt di Allah lagèe nyoe. Jih bak yo-yo, neueu bak jalan dum lewat ureueng. Ureueng agam nyang itam-itam peurumoh kok tari, neueu han patéh. Saboh-saboh lewat nyang cocok. Ureueng inong cukôp tari-tari lakoe ka hana geutem. Adé Allah Taala, hana patéh enteuk seupôt neuduek ju inan bak binéh jalan neupareksa. Nyoe lagèe lôn peugah. Limong boh lewat lagèe nyan, saboh lewat nyang cocok. Sidroe-droe taeu lakoe cukôp tari, peurumoh geuh pih cukôp cantik. Aneuk geuh nyang masya Allah. Reuloh hi. Ha? Ha. Na cit Allah nyang geupeujodoh tari sabe tari, tapi nyang neupeugah keubanyakan Allah geubri jodoh ureueng agam nyang hana meu'oh saoh, peurumoh geuh cukôp tari. Ya, keujeuet tanyoe agam payah ganteng-ganteng that hari. Ha, payah ganteng hana dari peurumoh. Ya, nyoe. Ha, nyoe. Cit ka meunan geubri di Allah galak teuju enteuk, na cara galak droe teuh, ka geuteu'oh keudroe di Allah. Nyang lôn neuk peugah kon ceurita nyan. Peue cit geupeugah di dalam kisah nyoe, singoh akan troh saboh masa. Peu kheueh ka trok bak masa geutanyoe atawa gohlom, nyang bahwa saji leumo cukôp pijuet-pijuet, naleueng cukôp leueng. Keuneuk tanyong bak geutanyoe uroe nyoe, ata nyan ka troh éh masa jinoe, peue teuma muphom di dalam leumo cukôp pijuet, naleueng cukôp leueng. Dayah rata sagoe singoh saboh masa, ureueng dum bangai. Dayah rata gampông singoh akan na lam gampông, ureueng dum mantong gohlom paih ayak seumayang. Dayah rata keucamatan na, tapi ureueng mantong umu 40 thon mantong peupaih-peupaih keuneuk tuboh. Atra nyan uroe nyoe ka troh peue gohlom. Meurot neubayang-bayang keudroe ka troh peue gohlom. Keuneuk-keuneuk trok. Ha, cit ka trok bacut-bacut. Inoe Gandapura nyoe dayah cukôp le. Adak pih dayah ubit-ubit. Meunyoe idéh dari Paya Sepat, jipon Darussaadah, Blang Gurun, Dama Kawan, nyoe Holom Darul Karal, Cot Jabet, nyoe pat Tanjong Bungong, cukôp le. Teutapi, lagèe haba lôn peugah bunoe, ureueng cukôp le mantong gohlom geuteu'oh cara seumayang. Cukôp le mantong ureueng tuha-tuha mantong geutanyong bak tanyoe kunut. Cukôp le mantong ureueng tuha geupeugah ilôn teungku hana habéh-habéh tahiyat awai. Kama shallaita, kama barakta, meutuka-tuka, tapi hana meureumpok-meureumpok fil alami. Wajéb meuseumayang. Ka meutuka-tuka. Nyan ureueng tuha cukôp sayang teuh. Nyan keuh nyan akan troh saboh masa. Nyang keujeuet atra nyoe banmandum teugantung bak ureueng droeneuh. Meunyoe peumuda-peumuda nyoe tahan, nanggroe nyoe singoh akan göt. Meunyoe ureueng droeneuh dari jinoe neuböh-böh droeneuh, nyan ureueng nanggroe nyoe singoh akan reuloh gara-gara ureueng droeneuh. Di kamoe pane na lom, guru-guru nyoe pane na lom. Kamoe ka abéh bak-bak lawah bubena sapo meugleng. Nyang keu ureueng droeneuh teuh nyang peutimang nyoe. Alèh nyan lom, leumo cukôp teumbon-teumbon. Naleueng meusineuk tan. Putra na neuk peugah, inan le berbeda-beda pendapat. Na nyang peugah, singoh ureueng buet duek-duek sagai. Buet hana sapeue na, péng tamong aju-aju. Tapi rot bideueng hareuem. Ék kana teuma atra nyang jinoe? Dum. Ilôn peureunah lam buleuen nyoe, lam minggu nyoe, ipeugah, bèk lôn peugah pat gampông, jeuet keu fiteunah. Bak lôn dang-dang bak keudè, lôn bloe-bloe rukok, meucika-cika ikheun, "Teungku inoe kok parah keuh?" Peue jeuet? Pane na awak aneuk muda peutingah padé, peutingah padé hana soe tem lé jinoe. Muat padé han item lé aneuk muda, kok hék tamita ureueng. Pakon meunan? Le teumeung péng rot meu'en chip, Teungku. Oh, malông teuh. Cukôp reuloh ka. Peutingah padé han item lé aneuk muda. Mangat meu'en chip. 60 ribèe, hék ilom takue-takue én. Ha? Nyang iduek-duek sagai. Nyang paih-paih keunong na reutôh. Ya, nyan keuban keujadian ka jinoe. Aliran-aliran bermacam-macam dum ka troh keunoe, teumasok u Gandapura nyoe. Na aliran, sang uroe nyan ceuramah nyang ka u likot ka lheueh lôn peugah sigoe. Lôn ulang lom sit. Jeuet kubah puasa bak ngon. Ka trok keunoe. Meuseu buleuen puasa kan? Ilôn lôn puasa. Ha, meuseu Pak Sapuan hana geupuasa. Lôn kheun ilôn, Pak Sapuan na neupuasa? Na. Lôn kubah puasa lôn, dah jeuet. Hana jak, na pajoh bu dua ni. Oh, jeuet, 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 jeuet. Nyan puasa lôn ka bagoe nyan. Woe lôn pajoh bu dua boh pingan, pi ruko-ruko dua bah. Nanti jak cok lom. Oh, nyoe ka lôn cok lom puasa beuh. Göt, göt, göt. Nyan ka na lom. Iko nyan meunan keuneuk pajoh bu, kubah awak bak ureueng gasoe dah bak lôn. Cara cok, ipeugah sigohlom buka. Meuseu ka su tambo gohlom tacok ka bateue. Nyan ka troh aliran nyan keunoe u Banda Pura. Bèk lôn peugah peue gampông, jeuet keu fiteunah. Na ureueng ikot teungku, dum. Kok jai ureueng ikot? Hai dum, meusuruban cit awaknyan. Panyang janggot awaknyan lom. Meuteungku cit, tapi hana iseumeubeuet. Imeusah-sah sagai soe-soe nyang tem. Ha, lam ruweueng teuh ijok lé amplop. Cukôp lé ureueng tem. Hai dum hana pat kubah puasa ureueng tanyoe geukubah. Apalagi na pat kubah bak ngon hana tem. Nyan ka trok. Nyang keujeuet ureueng droeneuh beuhati-hati, beuna neubeuet malam. Nyang keujeuet di guru-guru makula pih, neutés sigoe-goe, na nyang him laén aneuk miet. Na nyang him laén geucok aju. Ha. Bèk gara-gara jih singoh, disuntik ureueng-ureueng laén. Cicém bulèe di bismillah, ipajoh bangké bui. Geuneuk peugah, uroe nyoe peue ka troh, nyang bahwa sajih akan teujadi saboh masa. Ureueng keupiah bak ulèe. Ata gob, ata gobnyan, peurumoh gob, peurumoh gobnyan. Seumbahyang awai gobnyan jak u meuseujid, silop gob pih silop gobnyan. Nyan ka troh meugohlom. Nyan keuh nyan makna cicém bulèe bismillah, ipajoh bangké bui. Bak babah, astaghfirullah, alhamdulillah, buet meuharam haram jadah. Nyan ka troh. Lhèe boh kisah dalam peurjalanan bunoe, uroe nyoe bacut-bacut ka troh bak geutanyoe. Hadirin kaum muslimin, adoe-adoe nyang meutuwah, pendengar yang dirahmati Allah. Bèk teuk mantong, karena tameurayeuk bunoe dari poh 11, siteungoh 11 bunoe, karab poh 12 kureueng 15. Jadi, tagisa keu Maulid bacut, bèk hana tacikot keu Maulid, karena nyang acara nyoe adalah acara Maulid. Meunyoe taneuk peugah teuntang Maulid, sungguh cukup le masalah-masalah Maulidur Rasul nyang keulebihan neubi di Allah, teuleubeh-leubeh lé geutanyoe nyoe memperingati Maulid nyoe na tabaca salawat, na tapeuduek acara tausiah nyang meunyangkot deungon kisah seujarah agama. Nyoe adalah neubi pahala di Allah, nyang pahala nyoe hana soe tudum, malaikat sendiri hana neutudum. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha," lôn baca ayat bunoe, nyoe adalah kebaikan biasa. Tetapi kebaikan baca seulaweuet nyan kon amsaliha, kon 10 geubalah di Allah. Ya. Padub cit hana soe tudum balasan. Allah neupeugah bak Nabi Musa, "Hai Musa, meunyoe na gata peureulèe beutoe ngon lôn beulagèe toe mata itam ngon mata putéh, meunyoe gata peureulèe beutoe ngon lôn beulagèe até ngon goresan até, meunyoe gata peureulèe ngon lôn beulagèe babah ngon suara, gata Musa meuseulaweuet keu Nabi Muhammad beuleu-leu." Nyan Nabi Musa. Artinya memperingati hari lahirnya Nabi nyoe dan menyambut, peue kheun, memperingati hari lahirnya Nabi nyoe adalah uroe nyang paleng jai kadar. Ulama berpendapat, malam Lailatul Qadar ngon malam 12 Rabiul Awal leubeh rayeuk fadilah malam 12 Rabiul Awal. Meunyoe malam Lailatul Qadar, ijih malam nyan hana tatuja. 10 watèe atau 20 watèe malam Lailatul Qadar. Geubi malam Lailatul Qadar nyan keu ureueng-ureueng nyang na jak seumayang Isya secara berjamaah beserta tarawih. Nyan ureueng nyan nyang keunong Lailatul Qadar. Hana mandum keunong. Keubanyakan ureueng tanyoe tarawih meunyoe ka 20 watèe ka niet ureueng, sama dengan Lailatul Qadar nyoe niet that ureueng meurumpok. Teutapi malam lahé Nabi, Apalagi taperingati lom lahé Nabi. Nyoe adalah kadar jih lil alamin, sekalian alam. Ubona asoe bumoe lam donya nyoe irasakan mandum nikmat dengan lahirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka leubeh rayeuk fadilah malam lahé Nabi ngon malam Lailatul Qadar. Nyan sebahagian ulama berpendapat lagée nyan. Dan di antara fadilah tapeugét Maulud, nyoe ureuëng droe dari uroe Rabu, dari uroe Lasa ka neupeugét nyoe, neupeugét jih, neujak neumeugadoh, neutinggai buet di rumoh, troh keunoe dang-dang mantong, hana peubuet sapeue, peuhabéh-peuhabéh kupi sagai, na cit pahala. Na, ho rot pahala, rot jak peuramé-peuramé. Ha. Dan peuduek Maulud nyoe beuneuteupeu uroe nyoe na troh Rasulullah. Pat geuteungku. Han deuh takalon. Na bukti. Na. Di dalam kitab na cerita. Salah sidroe ureuëng kaya, kaya raya. Gobnyan na toko, kata istilah jinoe, meunyoe Banda Aceh, nyang meuseue tapeugah contoh, na toko 20 boh muka. I Matang na limong boh muka, i Bireuen na 10 boh. Cukup kaya, kaya raya. Gobnyan asai ka 12 Rabiul Awal meunoe, ka geupudeb moto, jok dah istilah jinoe, geupudeb moto kol, geujak u keudè. Geubloe boh labu, geubloe gulée, geubloe kaméng, geubloe leumo, macam model tu. Karyawan di rumoh meureutoh, kôb jai. Han geupakat meusidroe pih. Tieb-tieb sabe asai ka 12 Rabiul Awal lagée nyoe, gobnyan nyang keunyan buet. Pudeb moto geujak aju keudè ka beulanja. Peunoh moto kol dah istilah jinoe. Ikheun lé karyawan di rumoh, "Ah, toke, pakon droeneuh hana neuyue kamoe lé? Beurokon-beurokon neumpu buet bak kamoe neuyue. Watée 12 Rabiul Awal lagée nyoe kamoe buet sapeue dan meuduek-duek, ka nak jak droeneuh keudè droeneuh. Deh ka neuyue bak awak lôn, peue cit awak lôn neugaji rumoh. Nyoe meureutoh lé awak lôn pat. Nyoe neubloe keudroe, neupeutreun keudroe, neukok hék neuh. Peue jih han jeuet lôn peutreun lé awak lôn?" Geupeugah lé gobnyan, hai. Geupeugah lam kitab kan? Sibarang gasoe ijak beulanja, ijak peugét Maulud Nabi. Ijak u keudè, langkah jih nyan langkah dari phon keu phon nyang geubileueng geutuléh di malaikat. Walau ijak ngon honda geupeurkirakan ureuëng jak ngon tapak. Padub boh langkah jiôh ijak dumnan keubaikan geubi. Saboh-saboh 10. Troh keudeh u keudè, teumanyong-teumanyong, ibloe-bloe nyoe, ibeuet-beuet nyan, teunaga nyan geunilai di Allah. Beulanja macam model nyan, laén-laén model, laén-laén keubaikan geubri lé Allah. Lôn puwoe lôn, lôn peutreun keudroe lôn, reuôh lôn, teunaga lôn, nyoe geubayeue lé Allah. Lôn rhon broh keudroe lôn, lôn peugleh lôn gotong royong keudroe lôn, nyoe geubayeue lé Allah. Maka uroe nyoe awak droe kheueh bék ganggu-ganggu buet lôn, duek. Han kubi meusidroe, keuneuk cok pahala keudroe lôn. Tahe awaknyan rupa jih bit keuh han geubi bak tanyoe, beh na pahala tanyoe. Ya, i kamoe meuhan Nabi ikot broh, yak boh broh geujeuet ikot. Han kubah keudroe ku keuh. Kuborong mandum. Geumeukauri ya masya Allah, geuundang ureuëng kon saboh gampông, saboh keucamatan. Meuploh boh leumo geusi. Cukôp meuria. Troh ureuëng cukôp jai rumoh keu limong, tiga minggu gohlom khauri ka abéh troh ureuëng tu jak magun. Uroe undangan nyan troh ureuëng cukôp jai. Tieb thon lagée nyan. Saboh saah gobnyan neucuba di Allah. Neubri cobaan di Allah keu ureuëng kaya nyan. Gasien meukuyen, abéh peue-peue nyang na, tinggai tok rumoh brok, bajée nyang na, bajée ngon pakék teuh. Nyan dum neubri cobaan di Allah. Pak mandum. Ka keuh ka gasien. Watée ka gasien nyan, ka itamong lom buleuen Maulud lagée nyoe. Eunteuk malam 12 Rabiul Awal, gobnyan dari beungoh nyoe ka geuduek bak akhé rinyeun ka geuklik. Ka geuklik ie mata geumeubrok-brok bak mieng ilée. Nyang ipeurumoh, "Ayah, pakon neuklik?" "Weueh lôn hai mai. Barokon meunyoe 12 Rabiul Awal lagée nyoe, kon ka takalon ilôn dari uroe nyoe, dari baroesa ka lôn jak u keudè. Ka lak beulanja nyoe jih. Nyoe uroe nyoe nyang weueh that lôn hai mai, kon keu peue laén, kon keu peukara lôn gasien mai. Hana ngon lôn peurayeuk uroe lahé Nabi, mak. Hana ngon takhauri Maulud. Nyoe keuh nyoe nyang lôn klik uroe nyoe. Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai yah, ka geuklik dua-dua, kon meunan. Neubi deh keudeh lôn jak keureuja bak rumoh ureuëng kaya. Lôn lakée gaji ju ilée. Eunteuk nyang lôn keureuja laju, óh troh buleuen bék lé geubi gaji. Tacok gaji nyan yah, tabloe manok meupadub boh, tasie keu Maulud." Geukheun lé lakoe geuh, "Bék, hai mak, hana mangat gata ureuëng inong tajak bak rumoh gob meunan." Teuma kiban jih nyan, kok weueh dah hana ngon tapeurayeuk uroe lahé Nabi, uroe lahé pang ulée teuh. Barokon tanyoe meunyoe lagée nyoe cukôp meuriah rumoh teuh. Kiban tapeugah teuma ka gasien. Ieu lé aneuëk mak ngon yah ka geuklik dua-dua, keunan beudôh ijak jih tanyong ayah. Peue karu ayah ngon mak ka neuklik? Kon karu hai aneuëk hai. Geupeugah teuh ka eu barokon hai nyak hai tanyoe meunyoe ka lagée nyoe acara Maulud lagée nyoe ka eu kiban meuriah. Uroe nyoe aneuëk bék ilée tapeugah takhauri Maulud. Ma awak droe keubu beungoh gohlom mupat. Nyoe meubreueh teuh tan. Ikheun lé aneuëk, "Kon meunan ayah. Bah lôn jak mita keureuja. Bah lôn jak bak rumoh ureuëng kaya lôn lakée péng siat meudua juta adak silah jinoe. Nyang eunteuk jeuet lôn keureuja ukoran gaji nyan. Berarti meuutang péng ilée untuk lôn bayeue lôn keureuja lôn inan ayah. Neucok péng nyan nak beulanja." Geuseuôt yah, "Jeuet cit hai nyak hai meunyoe ka teumeung. Kadang cit geubi aci kajak." Beudôh jih ijak bak salah sidroe rumoh ureuëng kaya imohon, neubi lôn meuutang péng siat meudua juta. Peureulée that-that meukarat i rumoh. Seudangkan eunteuk keu beunayeue jih lôn keureuja lôn inoe, ukoran gaji nyan. Geubi pih di ureuëng kaya nyan. Keumudian, lôn koh-koh watée ka ék, geubeudôh geujak u keudè geubeulanja adak silah jinoe beulaku péng miet bloe manok-manok potong ju meulhée boh, bloe boh-boh kol ju boh-boh manok eunteuk meulimong boh sapeue. Ka kheueh geujak eu jamé lingka ukoran 30 droe ureuëng. Gak eu Pak Keuchik, gak eu Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan teutangga, geuyue langkah u rumoh geupeugah boh-boh sidak. Na khauri bacut. Geundang lé ureuëng gasien nyan. Ka lheueh geutagun lé peurumoh ka geuidang bak ruang tamu jeuem ka teungoh sidak. Jamé meusidroe tan troh. Jeuem ka itunyok poh sidak. Hana meudeuh pih lam ureuëng. Jeuem ka teungoh 12, jamé meusidroe tan troh. Geubeudôh ureuëng gasien nyan geujak rata rumoh lom gak peugah, "Hai Teungku, neulangkah uroe nyoe khanduri, poh sidak lé jak nyoe ka teungoh 12." "Oh, göt, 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 mandum peugah göt, göt." Paji mandum geuh hana göt. Jeuem ka teungoh 1 hana troh. Geukheun bak peurumoh, "Nyan ta-eu hai mai. Han ijak ta-eu ban tanyoe ka gasien. Meuri ju meunyoe tanyoe gasien sang-sang kuto teuh. Sang-sang hana mangat tamagun. Barokon ta-eu watée kaya lôn. Saboh gampông lôn undang, saboh keucamatan ijak. Uroe Rabu lé ujak, uroe Lasa ka trok. Watée ka gasien teuh meunoe poh 11 tayue jak, poh 12 gohlom trok. Hai ijak, hai mai. Iteupeue geutanyoe gasien makanan hana mangat, dan sang-sang tanyoe meunyoe gasien sit kuto teuh. Hai makanan bak tanyoe ureuëng gasien. Ka geuklik bandua geuinan bu inan ka teungoh 1 di ka abéh leupie. Rumoh geurab binéh jalan. Ka abéh teuboh makanan cukôp jai teuma ukoran 30 droe jamé soe keuneuk pajoh. Tapi keu manok maté manok. Pat le that manok teuma nyoe gasien. Dua boh inong, dua boh agam kan? Man 30 boh bu. Ka keuh teungoh geuklik ie mata meubrok-brok bandua ngon peurumoh geucukôp weueh geuhana soe pajoh khanduri. Geukalon teuk na jamé bak jalan ijak ukoran 30 droe ureuëng. Ngon tapak jak ureuëng bajée putéh mamandum seuruban putéh. Nyang ikeue nyan bajée putéh seuruban ijo cukôp tari-tari ureuëng. Meugeuseutôt teuk teungku-teungku neudang ilée, neudang ilée. Na neulangkah keudeh. Kamoe na undangan keudeh geuh. Ka meunan teungku. Neulangkah u rumoh lôn ilée jeuet. Peue cara? Na lôn khanduri keu pang ulée WO. Teuma lôn preh jamé bunoe poh 11 nyoe ka poh 1 teungku hana troh jamé meusidroe. Sayang khanduri, khanduri keu pang ulée, khanduri keu Nabi Muhammad. Jadi teungku meukhauri lé dua aneuk sapo. Nyan teungku langkah keudeh. Gak cit. Tamong teuh ureuëng nyan mandum. Duek bak ruang tamu mandum. Ureuëng seuruban ijo nyan, nyang ganteng bunoe nyan, geucok geubuka ju sangé. Ban geu-eu makanan, geutôb ju lom. Kali ureuëng laén buka ju mandum. Buka mandum, ngieng sagai, tôb ju lom. Hana geupajoh sidroe pih. Lam até, ya Allah, deuh. Nyang taundang tan trok, nyang trok tai pajoh. Wah, lé nyoe. Tai ka gasien ka meunoe, sapeue kon. Cukôp. Ka keuh ureueng ramé-ramé nyang lakèe idin ju. Ka keuh kamoe lakèe idin, ka lheueh kamoe piôh siat keuh. Keu lakèe idin, mak jaroe mata geukli po rumoh. Nyang sidroe tilak geubeudôh. Ah, watèe tilak geubeudôh nyan geuceupeue bak jaroe lé po rumoh. Hai pakon lé hana pajoh makanan kat lôn di rumoh. Neukalon cukôp weueh lôn geubuka sagai di ureueng seuruba ijo bunoe nyan pih. Geubuka sagai geutôp baju. Ureueng laén pih meunan peujeuet lé hana pajoh. Nyoe ho lôn neuk ba makanan nyoe. Geutanyong lé ureueng bajèe putéh nyang sidroe nyan. Laén ka abéh ukeue mandum, ka geuteubiet mandum. Bèk ilèe, droeneuh na neutusoe kamoe? Hana, geukheun po rumoh. Kamoe nyoe para malaikat. Nyang ganteng bunoe nyang seuruba ijo na neutusoe? Hana. Nyang keuh nyan Muhammad sallallahu alaihi wasallam geujak bak rumoh-rumoh ureueng atawa bak teumpat-teumpat nyang na ureueng peugöt khanduri maulid. Meutuhah ateueh abah geuh gobnyan, ya masya Allah, ateueh rupa jih Nabi ka trok u rumoh. Roh Nabi geujak. Nyoe uroe nyoe troh Nabi. Hana tatupat, han deuh takalon, kareuna hana leumah bak mata geutanyoe. Ka keuh cukôp puih até geuh, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, rupa jih malaikat trok bunoe nyan Nabi Muhammad nyan beukateupeue. Masalah makanan hana abéh ka geutan keudeh. Cukôp seunang," geukheun. "Jok bak dapu keudeh mandum," geukheun. Geujok lé peurumoh geuh, geutanggai ka kon lé eungkôt. Bunoe eungkôt geumeuloh ka jeuet keumeuh bèe-bèe nyan. Ba boh kol, ka abéh jeuet keu taloe takue tu. Ho-ho nyang geubuka meuh mutiara, ya masya Allah, teuglong nafah geuh. Teuglong nafah geuh. Meubak-bak meuh. Ithèe watèe nyan, aléh raja peue nyang keudua lôn sejarah nyoe. Ah, sehingga beurita nyan troh keudeh bak raja. Sehingga raja geukirém teuntra watèe nyan lhèe sireutoh droe untuk kawai rumoh gobnyan, bèk rampok lé ureueng. Kaya geuteubiet lé Allah 10 kali lipat dari kaya geuh awai, beureukat geupeuduek mulod. Teuma dalam masa nyan geucuba siat lé Allah. Geuneuk watèe gasien geutem khanduri, meunyoe watèe kaya igob item, watèe gasien geutem. Nyan ban beurati beureukat memperingati maulid. Kaya di. Itanyoe beulagèe nyan barô tatem. Nya biasa itanyoe beudeuh-deuh meunan. Geujeuet na ureueng kan? Ah, meunoe gobnyan. Na ureueng jikok kri. Tan jak ureueng kaho geupeugah bak peurumoh geuh. Hai, meunyoe droe-droe ureueng teuh lakèe-lakèe boh jambèe, peugah hana lôn rumoh beuh. Man lôn, kon peugah hana lôn, hana po. Boh jambèe geumeukriet. Jeuet rhot. Jadi di ureueng kriet nyan geujak lé ho geujak keudeh u laôt. Leupah ureueng kriet jak u laôt nyan, troh ureueng sampoe